Helo, a chroeso nôl i'r gyfres o fideos yma ar GameMaker gan Technoleg. Yn y fideo hon, byddwn ni'n edrych ar sut i animeiddio sprites neu corluniau. Felly, os chi heb gweld y fideo wnaethon ni o'r blaen, lle o'n ni'n edrych ar sprites neu corluniau, ewch i gwylio y fideo yna, a wedyn dewch yn ôl i weld yr un yma. Felly, yn GameMaker, mae animeiddiadau yn cael eu delio gyda gan y sprites, y corluniau hunain. Felly, efallai bod un gwrthrych gyda chi, enghraifft y chwaraewr, efallai bod angen un neu fwy o animeiddiadau, so sprites sydd wedi animeiddio, ar y gwrthrych na. Falle bod y chwaraewr yma yn sefyll yn llonydd, falle bod yn cerdded i'r dde, i fyny, i lawr, i'r chwith. Falle bod pan mae'n sefyll yn llonydd, mae'n anadlu. Felly, weithiau bydd angen mwy nag un animeiddiad neu sprite sydd wedi animeiddio ar gyfer y gwrthrych. Felly, ni'n mynd i creu coin, ti'n darn o arian, ni'n mynd i animeiddio a bydd yn rhywbeth o collectible. Felly, i wneud hwn, ewch draw i'r ochr o dde, lle mae'r asedau i gyd. Gwasgu ar y folder sprites, de-glicio, a wedyn ewch draw i ffeindio sprite. Okay, so create sprite. Felly, mae rhaid ni enwi y coin yma rhywbeth synhwyrol. So, gan i fi am coin SPA. Y peth nesaf i wneud wedyn yw meddwl am y maint. So, os ni eisiau addasu y maint, gan ni gwasgu ar y botwm yma. A ni'n gallu newid y maint trwy rhoi rhifau gwahanol mewn am fan hyn ar y chwith. Felly, ar gyfer gwneud pixel art, dyna beth ni'n hoffi wneud yn Technoleg, gallwn ni roi rhifau 32 a 32 mewn. Mae'n maint eitha neis, mae gen ni 32 pixel ar draws a 32 pixel i lawr. Unwaith ni wedi gosod y cydraniad, sef y resolution, y peth nesaf mae rhaid ni meddwl amdano gyda animeiddiad yw y fframiau pob eiliad, neu frames per second, sef FPS. A gyda'r rhif yma, y mwyaf o fframiau sydd gyda chi, y mwyaf esmwyth bydd yr animeiddiad. So, os oedd y rhif yma'n eitha uchel, bydd lot o fframiau. So, y ffram yw fel pob llun sydd yn rhan o'r animeiddiad. Os mae llwyth ohonyn nhw, mae hwn yn golygu mwy o waith, herwydd mae'n rhaid i chi peintio pob ffram ar wahân. Ond os mae'r rhif yn eitha fach, bydd llai o fframiau, llai o lluniau gwahanol, ond wedyn bydd yr animeiddiad ddim yn edrych mor esmwyth. Felly, mae'n rhaid i chi bwyso y dwy peth yna. Ac unwaith chi wedi gorffen hynny, gallwch chi gwasgu ar Edit Image i agor i fyny y golygydd ar gyfer y corluniau, y Sprite Editor. Ac o fewn y Sprite Editor yma, gallwch chi wneud popeth chi fel arfer yn gallu gwneud trwy twbl llunio corlun. Gallwn ni ddefnyddio fe fel Microsoft Paint. Ond ar gyfer animeiddiad, ni angen edrych i fyny ar ben y sgrin i lle mae y timeline. Okay? A o fewn fan hyn, mae gyda ni pob ffram ni eisiau rhoi. So ar y funud, dim ond un ffram sydd gyda ni, yr un gyntaf. Os fi'n gwasgu ar y plus, mae gyda ni ffram newydd. Mae fe ddim yn mynd fe, ond os fi'n llunio corlun arall, gyda brilliau gwyn drwy yma, mae gyda ni dwy ffram nawr, os fi'n gwasgu play, mae'n mynd rhwng y ddau a mae'n animeiddio nhw. So dyma beth byddwch chi'n gweld ar y sgrin. Felly, gewn ni cael gwared o hwn, oherwydd ffordd arall o wneud yn lle creu ffram gwag a wedyn llunio fe eto, gallwn ni wneud copio glido y llun yma. So, ni de-glicio copi ar un greiddio, a wedyn yn y timeline, de-glicio a gwasgu paste. A nawr ni'n gallu addasu y llun, a os ni eisiau gwneud rhywbeth fel, os ni eisiau fe chwifio, gallwn ni addasu yr ail ffram, a nawr ni'n gweld trwy mynd nôl ymlaen, mae bach o animeiddiad, gwasgu play, a mae'n edrych fel bod yn chwifio. Botwm arall sydd yn defnyddiol ar gyfer animeiddio yw'r botwm onion skinning, neu croen neonin. Iawn? A mae hwn yn dangos y fframiau i gyd fel rhywbeth o, mae fe'n bach yn transparent yn trolio. Felly, chi'n gallu gweld fframiau eraill wedi dangos ar y ffram greiddiol i gweld sut mae'n mynd i newid. Okay? So, gan i gael gwared o'r ail ffram yma, trwy gwasgu ar y croes. Mae hi'n bosib i Mewnforio, to import animeiddiadau, neu sprites, neu fframiau. Felly, un ffordd gallu gwneud yw trwy mewnforio GIF. A mae hwnna'n digon hawdd i wneud. Mae pawb yn gwybod beth yw GIF. Gwybod pethau yna yn instant messaging apps. Maen nhw'n pob fan nawr. Llawer o memes gyda GIFs. A mae yna ffordd arall hefyd. So,
os ni'n gwasgu ar import, gallwn ni dod mewn â GIF. Ond os ni eisiau defnyddio rhywbeth o'r Spritesheet, neu beth nhw'n gael fe mewn hwn yw strip image, wedyn mae'n rhaid i chi fod o fewn y golygydd sprite, gwasgu ar image ar y top, a wedyn mae'n opsiwn fan hyn, import strip image. Okay? Ni'n gael nhw'n Spritesheets fel arfer. Mae un enghraifft o fi fan hyn o coin. Iawn? So beth yw strip image neu Spritesheet? Just gwahanol lluniau o'r animeiddiad neu gwahanol fframiau o'r un animeiddiad wedi rhoi o fewn un delwedd neu un PNG. A ni'n gallu mewnforio fe a defnyddio'r opsiynau sydd yn GameMaker i dweud wrtho fe lle mae pob llun. So fan hyn, mae'n gofyn am sawl fframiau sydd yn y llun. So mae gan ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iawn. Wedyn mae'n gweud sawl res sydd gen ni, ond mae 3 res. Wedyn mae'n gofyn beth yw maint pob un. So mae pob un o'r lluniau yma yn 32 wrth 32. Falle bod y Spritesheet chi wedi creu gyda gapiau rhwng nhw. Os mae yna, gallwch chi addasu y settings arall yma mwyn delio gyda hwnna. Okay. Mae'n dod i fyny gyda'r bocs yma neges yn... Basically, beth mae'r neges yn dweud yw, os chi'n mewnforio rhywbeth o ffeiliau fi, mae yn mynd i cael gwared o beth sydd dy fi yn barod, y fframiau sydd yn y GameMaker fan hyn. Felly, gwasgu yes, a mae'n cael gwared o'r stickman, a mae gyda ni coin yma. A mae gen ni'r holl fframiau ar ôl i gilydd, os fi'n gwasgu play, mae'n mynd i dangos yr animeiddiad sydd yn eitha llym fyna ac yn edrych yn eitha neis. Felly, dwi'n hapus gyda'r animeiddiad, so gallai gwasgu ar y close, gallai gwirio popeth yn y sprite editor fan hyn, a byddwn hapus gyda sut mae'n edrych, a dyna ni wedi gorffen animeiddiad ar gyfer y sprite yma, y corlun yma. Felly, edrychwch yn y disgrifiad ac ar llygaid allan ar gyfer fideos eraill ar GameMaker sydd yn ni, a hefyd y playlist o rhestr chwarae ar YouTube am bob ddyn neud gyda GameMaker Studio 2. Diolch am gwylio, a gobeithio gweld chi yn yr un nesaf.